Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, бука баргытын субуота, сарсыарда уһугуннарабын мин ыытааччы Гея Буртахова. Номнуо сэтинньи ыйбыт ортото буола оҕуста доҕоттор бүгүн сэтинньи 15 күнэ, нэдиэлэбит күнэ субуота. Аны оттон аҕыйах маннык икки нэдиэлэнэн биһиги ахсынньы ыйга үктэниэхпит турдаҕа. Оттон ахсынньы ый эмиэ наһаа түргэнник ааһан хаалыаҕа саҥа дьыл сүпсүлгэнигэр. Оннуттан хаҥа сылга үктэммит бу эрэ баар буолуоҕа. Онон хас биирдии күнү харыстыахха, хас биирдии күнү хайдах даҕаны боростойдук, таах туһата суохтук атаарымыахха, хас биирдии күнү туһалаахтык, чаҕылхайдык, ситиһиилээхтик атаарыахха диэн мин эһиэхэ баҕа санаабын тириэрдэбин. Дьэ оннуттан бүгүн Арассыыйатааҕы бу сулууспаҕа ыҥырыллыбыттар, ол эбэтэр призывниктар күннэрэ эбит. Отто билигин чахчы даҕаны оруобуна кыһыҥҥы, күһүҥҥү хомуур буола турар, онон уолаттарга биһиги ситиһиини баҕара хаалабыт. Салгыы отто Дьокуускайга суол быраабылатын кэһэр суоппардары эппиэккэ тарда туралларын биһиги бары билэбит. Ол курдук киин куоракка бу автоураган массыына бэрээдэги кэһээччилэри кытта күүскэ үлэлиир. Автоураган хайдах үлэлиирий уонна ыстыраап төһөнүй сиһилии кэлэр сюжеттан билиэххэ. Робу тураллар дии. Блин, манна разворот на перекрестке оҥоруохпут. Ону под запрещающий знак тураллар, блин. Отработаем. Ону туохтаах. Холобура, знакпыт көрүөхпүт, блин, наглядно. Знак 3.27. Бу. Тураллар, аргайды барабыт. Остановка запрещена диэн. Бу. Ну, если биһи маннык хайыыбыт, үлэлиибит. По СГУ. Уважаемые водители, под запрещающий знак стоите. Убираем транспорт. Под ответственность дорожного знака 3.28 стоите и 3.27. Работает система автоураган. Биир массыына көрдүүт уже баралла. Эта остановка запрещена один знак тухта. Остановка менее 5 минут. Аварийка холбообута буолаллар. Интендерэ уже туох көмөлөспөт. Ону массыына арааһынай ситуация болар була. Адьанын хөп, адьаммыт буллаҕына в соответствии правил дорожного движения водитель должен выставить аварийный знак. А, сразу бартын фиксируй дани. Так, бу билим барда, блин уже автоматически бээлэригэр ыыталыыр. Бытаан бытаан хаустук барабыт. Хороор маны номердарын бүөлээбитим буолаллар. Онно уже туохтар кэлэннэр. Манна мен эбэһэт по профилактике үлэлиибит. Уважаемые водители, убираем транспортные средства под запрещающий знак стоите. Не нарушаем правила дорожного движения. Так, и не лыхар. Бу кыһыл массыынаны под запрещающий знак таҕыста. Honda Ким это? 239 автомашина Honda Vezel. Аны уже перекресток кэнниттэн тохтоту. О, инне дорожный знак турар. Эти с выезда первой поликлиники. Запрещающий знак 3. Бу курдук автоураган диэн массыына суол быраабылатын кэһэр массыыналары тута көрдөрөр, наада буллаҕына ыстырааптыыр даҕаны. Холобур, көрбүккэ курдук тохтобулу уонна тохтоон турары бобор бэлиэлээх сиргэ турдаххытына, бу массыына бастаан көрөр, инструктор сэрэтии үлэтин ыытар. Ол кэннэ 5 мүнүүтэ ааспытын кэннэ хаттаан кэллэҕинэ, өскөтө массыыналар турар буоллахтарына, суоппардарга тута ыстыраап ыытар. Не нарушая данный дорожный знак, вы должны были выехать с правым поворотом и в соответствии с правилами дорожного движения разворот на перекрестке должен. Документы, пожалуйста. Бу сыл саҕаланыаҕыттан автоураган комплекс көмөтүнэн 4 146 административнай материал оҥоһуллубут. Бу мантан аҕуһан киһи суоппар быраабыттан быһыллынна. Уголовнай эппиэтинэскэ иккистээн итирик туруктаах олороннор хүрбэкки суоппар быраабы быһылынна. 110 суоппар встречкаҕа утары тахсан бырааптара быһыллынна. Бырааба суох массыынаҕа олороннор, бырааба суох массыынаны ыытаннар 160 киһи административнай эппиэтинэскэ тардылынна уонна 161 киһи массыыналарын сөпкө регистрациялаабакка эмиэ инник эппиэтинэскэ тардыллыбыттара. Автоураган диэн массыынаҕа 360 кыраадыс камералардаах, онон хайа баҕар кэһиини көрөр уонна тута биллэрэр. Куруй илимитэхтэн ыстыраап тыһыынчаттан 1005 мөһөөх солкуобайга диэри. Итирик туруктаах массыынаны ыыта сылдьан тутулуннаххына, 30 тыһыынча солкуобайта 4 5 тыһыынча солкуобай уонна суоппар бырааба быһыллар. Правда, лишен ву диэн киһи таҕыста даннай эппэппин. Так, бу эмиэ биир барда. Көрү автоматически бартын хайыы диэн. Түргэни улаатыннардахха улата скороһы уонна суол бэлиэлэрин ирдэбилин тутуспатахха, төһө улаатыннарбыккынан көрөн, эттимээх 5 Массыынаны солкуобайтан иҥириминэ 7 эмиэ 5 мөөх лишенник солкуобайга более диэри ыстыраап кэлиэҕэ. Дьулус Иванов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Өрөбүл күннэри дьон барыта күүтэр. Тоҕо диэтэр киһи сарсыарда утуйан тураат чугас дьонуҥ бараттыгар бааллар. Сарсыардаттан ийэҥ, эбээҥ буһарбыт алаадьы сытынан, күөрчэхтээх алаадьыннан сарсыардаҕын көстөр наһаа үчүгэй буолар дии. Хадара өрөбүллэргэ дьиэ кэргэн барыта түмсэр күнэ буолар. Онон бүгүн бука бары наһаа үчүгэй сарсыарда турар туран олорор буолуохтааххыт. Итии үүттээх чэйгитин иһэ-иһэ саҥа күнү көрөҕүт. Салгыы билигин биһиги эһиэхэ анаан ох саа диэн сюжеппытын көрдөрөбүт. Сыал ортотугар кииҥҥэ табарга сытыы хара-хара буолбакка, дьолуур уонна тулуур сүрүн оруолу оонньуур. Бүгүн биһиги ох саанан ытыыга дьарыктыыр ойуур оскуолаҕа ыалдьыттаатыбыт. Манна аҕыс саастартан уолаттар, кыргыттар үөрэ-көтө күннэтэ ох сааларын сүкпүтүнэн, оноҕосторун уктубутунан дьарыктана кэлэллэр. Тугун настройкалыырыный? Прицелы. Ким настройкалыырый? Мин бэм. Хайда? Эрийэр туох баарыны айыбын. Успуорду таптыыр, успуордун дьарыктанар киһи бастыҥ доҕоро, сирдьит сулуһа тренер. Боскуолаҕа Саха Республикатын үтүөлээх тренера Борис Борисович Олесов оҕолору иилээн-саҕалаан дьарыктыыр. Чааһынай оскуолалар сүрүн соруктара сүүмэрдээһиҥҥэ хапсыбатах оҕолору спортка уһуйуу диэн тренер үллэстэр. Бу студия сыала-соруга диэн ити дьахталларга кэлэн баппатах оҕолор биһиэхэ кэлэн үөрэниэхтэрин син. Манна биһи охтааларын, оҥоһуктарын, инвентардарын полностью биэрэбит. Абонемент төлүүллэр, онно дьарыктаналлар. Манна биир сыл дьарыктаналлар. Начальная подготовканы ылаллар, онно туохха разрядка туттараллар. Холобур, үһүс юношескай, иккис юношескай, онно бастакы юношескай разрядтары онно ылыахтарын сөп. Күрэхтэһиилэргэ кыттаннар, республиканскай күрэхтэһиилэргэ, куорат күрэхтэһиилэригэр кыттаннар. Ол кэннэ бу эһиилигэр ДСШ-ларга туттарсаллар. Уже бэлэм оҕолор буоллаҕа. Холобур, быйыл биһигиттэн Быйыл биһигиттэн бу 16 оҕо выпускаммыта. Оҕолор бу күһүҥҥэттэн дьарыктанан саҕалаабыт эбит буоллахтарына, номнуо күрэх амтанын, кыайыы үөрүүтүн билэ сылдьаллар. Эн күрэх биһиги баран кэлбитин дии? Аха. Төһө сидиккитиннин? Үчүгэй. Долгуйдун да? Долгуйбутун. Аха, билигин биһиэхэ Тимур мишень туһунан кэпсиэх. Бу стандартный мишень. Күрэхтэһиигэ очконнан бу он Тоҕус. Тоҕус, аҕыс, этэ, алта, биэс, түөрт, үс, икки уонна биир. Хас биирдии үөрэнээччи дьаныардаах дьарык үтүө түмүктээх буолар диэн билэр уонна онно дьулуһар. Ох саас оскуолатыгар дьарыктанар уолаттар биир улахан баҕа санаалара күүстээх мадьыны буолан, Дыгын оонньууларыгар кыттааһын. Ол иһин успуорт бары көрүҥүн дьүөрэлиибит диэн уолаттар үллэстэллэр. Четвертая группа. Мы выходим понедельник, среду и пятницу. А другие группы во вторник, в четверг и в субботе. А что должен уметь спортсмен? Что уметь? Силу, терпеливость, это, выносливость. Ох саа уолаттара эрэ буолбакка, кыргыттара эмиэ түмэр. Бэл диэтэр баара-суоҕа аҕыс саастаах Аиза оҕунан бэркэ ытарга үөрэммит. Онтон Вероника ох саа көрүҥүн оҕо эрдэҕиттэн сөбүлүү көрөр. Баҕа санаа оҥостон билигин номнуо күрэххэ бараары бэлэмнэнэр. Айына Егорова-Власьева, Сардана Худогизова, Саҥа күн, Дьокуускай. Саҥа сылга үктэнээт тохсунньу төрдүс күнүгэр Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ концера буолара үгэскэ кубулуйда. Оттон Үрдэл бириэмийэ бу биэриилэрэ дьаһаҥа таххан эрэллэр. Бастакы тахсыыны биһиги номнуо көрбүппүт. Онтон бу Дмитрий Коркин турнирынан сибээстээн өрөбүлгэ Үрдэл арыый эрдэ көстөр диэн эһиэхэ көрөөччүлэргэ сырдатабын. Ол эбэтэр хассын баскыһыанньа күн эһиги түөрт чааска быһа эфиринэн Үрдэли көрөөрүҥ, истээриҥ. Үрдэл 2025 бириэмийэҕэ киирдилэр. Мичээрдэн, мичээрдэн, киниэхэ анан мичээрдэ күн сирин, күндү күн бэлэхтэ. Мустуу эн улардын. Бу сиргэ өрүүтүн утарсыы оргуйар Түҥ балай хараҥа сырдыктыы охсуһар Миэхэ кэл кус, утары турабын ылтут, сүрэхпин букатын. Аннара ол кэмтэн сулуһу, ыйтана күнтэн атыллуу. Күндү көрөөччүлэрбит күн ахсын биһиги телевидениебытын көрөргүтүгэр махтанабыт. Ол курдук бу суббота күн бүгүн киэһэ үҥкүүлэ бырайыагы көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Манан сиэттэрэн биһиэхэ үҥкүүлэ бырайыак кыттыылаахтара кэлэн ыалдьыттыахтара. Бүгүҥҥүттэн номнуо үҥкүүлэ бырайыактан кыттааччылар туорууллар эбит. Онон кытаатан куоластаарыҥ уонна дьүүллүүр сүбэ хайдах быһаарарын бүгүн эмиэ көрүөхпүт. Ону тэҥэ бүгүн биһиэхэ Кланура сабыс саҥа ырыатын сүрэхтиэҕэ, ону ырыа сүрэхтэниитин биһиги бу биэриибит түмүгэр көрүөхпүт. Салгыы дьэ быыстапка туһунан көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ойуулуур-дьүһүннүүр түмэл үһүс этээһин эркиннэригэр бииртэн биир чаҕылхай үлэлэр көрдөрүүгэ турбуттар. Бу айымньыларга айылҕа көстүүлэрэ, олох суола, сырдыкка талаһыы ураты кэрэтик ойууламмыттар. Искусство олох уонна туруулаһыы диэн ааттаммыт быыстапкаҕа анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа, дойду туһугар бэйэтин олоҕун толук уурбут дьоруой Вячеслав Козловскай чугас дьоно, аймахтара, доҕотторо, бойобуой табаарыстара уопсастыбаннас мустубуттар. Кэлбит ыалдьыттар бу тэрээһин инникини сырдатар дириҥ суолтатын, дойдуга тапталы күүһүрдэр ураты аналын чопчулаан бэлиэтииллэр. Анал байыаннай операцияҕа бэйэлэрин бу толук уурбут ыччаттарбыт хайдах курдук айылҕаттан айдарыылаахтарын уонна Ийэ дойдуларыгар бэриниилээхтэрин көрдөрөр бу диэн этиэххэ наада. Кинилэр бу бэйэлэрэ холобур саха буолалларын быһыытынан ис истэриттэн дойдуларын таптыылларын уонна хайдах курдук кинилэр дьоннорун сөбүлээн таптаан тураннар бу Ийэ дойдуну көмүскүү барбыттарын туоһулуур диэн этиэхпин баҕарабын. Вячеслав Александрович Козловскай 1974 сыл муус устар 17 күнүгэр Горнай улууһун Бэрдьигэстээх сэлиэнньэтигэр күн сирин көрбүтэ. Оҕо эрдэҕиттэн спорду өрө тутан, чуолаан боксанан дьарыктанан улааппыт. Эт-хаан сайдыытын кытта айар үлэҕэ эмиэ умсугуйбут. Чугас дьоно гитараҕа оонньуурун, ыллыырын, хоһоон суруйарын иһирэхтик ахталлар. Оттон уруһуй кини айар кутун этитиитэ, өйүн-санаатын дьоҥҥо тиэрдэригэр бастыҥ дьоҕура буолбут. Кыра эрдэттэн аһаа уруһуйдуур этэ. Аан бастаан вообще пластилинынан дьарыктанар этэ кыра сылдьан. Онтон дальше уже итинник уруһуйунан дьарыктаммыта. Школаҕа стен газета уруһуйдуур этэ. Итини кыралаан уруһуйдуур этэ. Онтон кэнники ити коронавирус бириэмэтигэр кини онно туохтаабыта, дьарыктаммыта. Онтон дьэ сүүрбэ сылтан, 19 сылтан уруһуйдуур буолбута. Биэчэргэ ааптар чугас дьонун ыллыктаах тыллара үгүс ыалдьыты долгутта. Бу кини оҕолоро, бииргэ төрөөбүттэрэ, байыаннай дьайыыга бииргэ сылдьыбыт доҕоро уонна күҥҥэ көрдөрбүт күн күбэй ийэтэ. Онон бүгүн наһаа үчүгэй баҕайытык бу ааста мероприятие. Онон бу выставканы мин оҕом чиэһигэр оҥорбут дьоннорго мин махталым сүрдэн улахан. Саамай бу Влада Владиславовнаҕа махталбын тиэрдэбин. Наһаа үчүгэйдик тэрийбит. Уонна бу үчүгэй баҕайы уруһуйдары бу барытын көрдөрөннөр мин наһаа долгуйдум даҕаны уонна наһаа үөрдүм даҕаны. Вячеслав Козловскай уруһуйдарынан турбут «Искусство, олох уонна туруулаһыы» быыстапка ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ бу ый устатыгар туруоҕа. Онтон тэрийээччилэр баҕа санааларынан ахсынньыга бу тэрээһин Дьоруой төрөөбүт сиригэр Горнайга турара былааннанар. Аскалон Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит Дмитрий Илларионович Ягодкин аатынан бу сквер арыллыыта үөрүүлээхтик үөрүүлээх быһыыга-майгыга ыытылынна. Бу туһунан салгыы кэлэр сюжеттан билиэххэ. Дмитрий Илларионович толкуйунан, салайбыт санаатынан элбэх ыччат үүнүү-сайдыы суолун тутуспута. Күн бүгүн аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир киэҥ-куоҥ оскуола өрөмүөннэнэн, эбии тутуллан олохтоохтор үөрүүлэрэ икки бүк төгүл улахан. Онон инникини өтө көрбүт уһулуччулаах салайааччы ыра санаата олоххо бүүс-бүтүннүү киирдэ дииллэр. Ытык киһи сыралаах үлэтигэр сүгүрүйэн оскуола иннигэр саҥа сквер туруордулар. Манна Дмитрий Ларионович олорон ааспыт олоҕо, сыралаах үлэтэ кэпсэнэр. Сквер арылларыгар школа дириэктэрэ Алексей Иванович Иванов, көтөр фабрикатын дириэктэрэ Наталья Ивановна Дягилева уонна түөлбэ олохтоохторо, оскуола үөрэнээччилэрэ кыттыыны ыллылар. Кини туһунан үгүс үтүө тыллар этилиннилэр, үлэлээбит сылларын аҕыннылар. Кинилэр сквер Дмитрий Ягодкин аатын ааттата турарыгар уонна дьон-сэргэ сүгүрүйэр сирэ буолуоҕар эрэллэрин эттилэр. Биллиилээх үлэһит биир дойдулаахпыт Дмитрий Илларионович Ягодкин аата хас биирдии куорат олохтооҕун сүрэҕэр тигинэччи тэптин, үлэһит киһи аата ааттаннын, үтүө мөссүөнэ оҥорбут дьыалалара үйэ саас тухары ахтылыннын. Күндү төрөппүттэр Саҥа дьыл субу кэлээри турар. Тооку уонна Чысхаан уһун кээмэйдээх ойуулук улахан экраҥҥа тахсара дьэ бу чугаһаабыт да эбит. Ойуулук тахсарыгар бэлэмнэнэ таарыйа биһи хамаандабыт кырачааннарга диэн уруһуй күрэҕин тэрийэр. Оҕоҕут Тооку уонна Чысхаан сырыыларын хайдах бэйэтэ оҥорорунан, оҥорон көрөрүнэн уруһуйдуох тустаах. Бириис биллиилээх кырачаан Тооку оонньуура буолар кыттыыны ыларга оҕоҕутугар Тооку уонна Чысхаан ойуулук туһунан уруһуйу уруһуйдатын уонна үлэтин хаартыскаҕа түһэрэн ыытыахтааххыт. Аны күндү төрөппүттэр эһи көмөлөһүө суохтааххыт, оҕо бэйэтэ оҥоруохтаах. Биһиэхэ tookufes.mail.ru диэн почтаҕа Тооку уонна Чысхаан диэн суруллубут суругу ыытыҥ. Күрэх болдьоҕо сэтинньи сэттис күнүттэн отутуһугар диэри. Ахсынньы маҥнайгы күнүгэр кыайыылааҕы түбэспиччэ чыһыланын талар генераторынан хайаан даҕаны биллэриэхпит. Кыттааччы 10 саастан аҕа буолуохтаах, уруһуй техниката хайдах баҕарар буолуон сөп. Фломастерынан, акварелинан, гуаһынан биир кыттааччыттан биир үлэ көҥүллэнэр уонна хас биирдии үлэ хомуллан, коллаж буолан биһиги ситимнэрбитигэр тахсан иһиэҕэ. Уруһуйдаргытын бука барыгыттан олуһун диэн күүтэбит уонна кэтэһэбит. Европа килбэйэр киинигэр дойдубут саамай арҕааҥҥы региона буолар Калининград. Бу уобаласка тыһыынчаттан таха кэриҥэ сахабыт сирин дьоно ким көһөн тиийэн, ким кыстыы үөрэнэ диэн аттанан иккис дойду оҥостон олороллор. Кинилэртэн биирдэстэрэ дьүөгэлии кыргыттар ити ыраах сиргэ сахалартан аан бастакыннан кэрэ буолуу доруобуйа киинин арыйдылар. Дьэ бу ыраах эргэ тиийэн сахабыт кыргыттара бэйэлэрэ туспа хуолу-ииһи буланнар арыналлара киһи сөҕөр дии. Ол туһунан кэлэр сюжеттан көрүөххэ. Чахчы, саха ханна да тиийдэр, баардаах баара өтөн, туох эрэ саҥа сонун сүүрээни олоххо киллэрэр аналлаах. Чугас дьүөгэлиилэр сөбүлүүр дьарыктарын суолунан Калининград куоракка Сандар диэн ааттыын уу сахалыы доруобуйа уонна кэрэ буолуу киинин арыйдылар. Биһиги үс дьүөгэлиилэр олоххо көрүүбүт уонна сыаннаспыт биир буолан, бииргэ үлэлииргэ санаммыппыт. Саха омуга урут-уруккуттан түмсүүлээҕинэн биллэр. Онон бэйэ-бэйэни өйдөһөн, өйөһөн үлэлээтэххэ ситиһиилээх буолар. Кэрэ буолуу киинэ Европа мааны кэтирээһинигэр арыллыбыта кэрэхсэбиллээх. Иһирэх эйгэлээх дьиэ кэргэн ийэлэрэ арыммыт кииннэрэ олус киэҥ, сырдык эйгэлээх. Кыргыттар кэрэни таба көрөр дьоҕурдарынан олус ураннык үлэлииллэр. Саха тыынын, бэйэ култууратын илдьэ сылдьаллар, бэл, алгыстаах татуаж оҥороллор эбит. Мин бэйэм перманентнай макияж эйгэтигэр ураты ньымалаах аан дойдуга биллэр маастарбын, үлэм кэмигэр алгыстаах татуаж оҥоробун. Сахалыы тыыҥҥа дьүөрэлээн, кииммитигэр европейскай антиквары туһанныбыт. Билигин биһи коворкиҥҥа турабыт, манна арааһынай тэрээһиннэри, маастар-кылаастары, бырааһынньыктары, көрсүһүүлэри тэрийиэххэ сөп. Мин үс оҕолоох, Надежда үс оҕолоох, Марфа икки оҕолоох Калининград курдук сиргэ кэлэммит бизнеһи уонна дьиэ кэргэни дьүөрэлээн үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Косметолог быһыытынан өссө сайда туруом диэммин эрэнэбин. Кыргыттар олох бары салаатыгар эргиччи таһаарыылаахтар. Надежда Шилова Саха сирин парламенын бэлиэ суруналыыһынан үлэлээбитэ. Билигин иэйиилээх илбийээччи. Үс сыллааҕыта мин илиибинэн эмискэччи тугу эрэ гыныахпын баҕарбытым. Уруһуй, иистэнии дии санаабытым илбийии массаж эбит. Ол иһин медколледж баазатыгар массажист курсугар үөрэммитим. Салгыы Калининградка кэлэн онтукабын үрдэттиммитим, тохтолоһох үөрэнэбин. Онон журналист буоларым быһыытынан иэйиибин урут суругунан тиһэр эбит буоллахпына, билигин илиим сылааһынан олоххо киллэрэбин. Биир дойдулаахтарыбыт дойду ханнык да куоратыгар тиийдиннэр, үрдүк сатабылларынан, кыһамньылаах үлэлэринэн, мааны майгыларынан саха омук үтүө аатын ааттата туруохтуннар. Олоххо баҕа санаа туолар аналлаах. Онон бэйэҕитигэр итэҕэйиҥ, эрэниҥ. Калининград куоракка көрсүөххэ диэри. Күндү биир дойдулаахтарбыт! Биллиилээх кыраайы үөрэтээччи, этнограф, археолог Дмитрий Иванович Дьячковскай-Сэһэн Боло төрөөбүтэ 120 сылынан биир дойдулаахтара Чурапчы улууһун Одьулуун нэһилиэгин олохтоохторо киэн хабааннаах үлэни ыыталлар салгыы кэлэр материалтан билсиҥ. Дмитрий Иванович Дьячковскай-Сэһэн Боло 1905 сыллаахха сэтинньи аҕыс күнүгэр билиҥҥинэн Чурапчы улууһун Одьулуун нэһилиэгэр Сутуруолаах алааска сэниэ ыалга төрөөбүтэ. 1925 сылтан үһүйээннэри хомуйуттан саҕалаан фольклор материалларын научнай методиканан суруйууну баһылааһыҥҥа элбэх сыратын биэрэр. Саха СССР кыраайы үөрэтиигэ бюротун инспекторынан тыл уонна культура институтун научнай сотруднигынан үлэлиир. 1938 сылтан Андрей Савинныын Бүлүү оройуоннарыгар экспедиция тэрийэн баай материалы хомуйар, хоту улуустарга фольклор уонна түөлбэ тыл хабааннаах үлэни ыытар. 1992 сыллаахха археология экспедициятыгар фольклорист быһыытынан кыттан, Өлүөнэ өрүс аллараа салааларыгар чинчийэр үлэни ыытар. Бу ытык киһилэрин аатын үйэтитэр сыаллаах биир дойдулаахтара киэҥ хабааннаах үлэни юбилейдаах сылын даҕатан ыыталлар. Саамай сүрүн үлэбит диэн бу гуманитарнай чинчийэр институту кытта бииргэ бу кини үлэлэрэ хараллан сыталлар, үөрэтиллибэккэ. Ол үлэ, үлэ, үлэни бу реставрация уонна ол үлэ оцифровка вопростарыгар бииргэ үлэлээһин бу бииргэ үлэлээһини дуогабардаһан ыыта ыыта сылдьабыт. Маны тэҥэ Одьулуун орто оскуолата сыл устата үгүс үлэни тэрийдэ. Аны ахсынньы биэс күнүгэр Дьокуускай куоракка улахан научнай-практическай конференция ыытыллара былааннанар. Аһаҕас уруоктар даҕаны научнай конференциялар бу сэһэн буола бэтин үлэтин хамнаан айар үлэтин туһунан сырдатыыга Үрдэ элбэх тэрээһиннэр буоллар, оннук бу билигин буола турар биһиэхэ улууспут иһинэн уруһуй күрэҕэ, история учуллара бу аһаҕас уруокка күрэхтэһии буола турар. Уонна бу сылы түмүктүүрбүт диэн сэһэн буола төрөөбүтэ 120 сыллар аналлаах Институт гуманитарных исследований республиканскай краеведческий ааҕылар буолтаатар. Сүүрбэттэн ордук сыл иһигэр Сэһэн Боло уопсайа 300-тэн тахса киһиттэн сыралаһан, 600 норуот үһүйээннэрин суруйан ылар, 100 төрүччүнү оҥорон туттарар. Манан сиэттэрэн нэһилиэк библиотеката QR лото Сэһэн Боло диэн оонньууну тэрийбит. Оҕо өйдөөн хаалар дьоҕурун сайыннарыы диэн буолар уонна төрдүн уһун былыргы дьоннорбутун билии диэн буолар. Бу оонньуубутунан региональнай күрэххэ Мындаҕай нэһилиэгэр баран кыттан кэлбиппит. Уопсай ахваппыт оҕобут ахсаана буоллаҕына сүүстэн тахха буолара буолуо. То уопсайынан бу манна мен нэһилиэкпитигэр 100 курдук үөрэнээччилээхпит. Онон бу оонньуубутун итинник салгыытан иһэхпит. Бу курдук Сэһэн Боло биир дойдулаахтар дойдулаахтара одьулууннар Дмитрий Иванович аатын үйэтитиигэ, ситэ үөрэтиллибэтэх бэчээккэ тахсыбатах матырыйаалларын сөргүтүүгэ дьоһун кэскиллээх үлэни тэрийэллэрэ кэрэхсэбиллээх. Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы, Одьулуун, Саҥа күн. Режиссер Александр Титигиров Саха тыйаатырыгар сыанатыгар Михаил Шолохов «Судьба человека» диэн биир саамай биллэр кэпсээнин сэтинньи 15 күнүгэр киһи дьылҕата испиктээги дьэ таһааран эрэр. Туруорууга суоппар Андрей Соколов дьылҕа ыарахан түгэннэрин кыайарын, олоххо тардыһыытын, тапталын туһунан ойууланар. Улуу суруйааччы үйэлээх айымньыта сахалыы тыыннанан көрөөччүлэргэ бу субуотаҕа тахсыаҕа. Сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Эн Андрей Соколов лааргатын 331 нүөмэр. Судьба человека айымньы режиссер Сергей Бондарчугу киинэ улахан суолугар сирдээбит маҥнайгы үлэтэ. Онон кинигэни ааҕан, экраҥҥа киинэтин көрөн, чахчы да бары билэр айымньыбыт. Улуу Кыайыы 80 сылынан Үүнэр көлүөнэ тыйаатыра туруорууга грант ылбыта, онон айымньы сахалыы тылынан саҥаран, көрөөччү киэҥ дьүүлүгэр тахсан эрэр. Испэктээк эдэр дьону төрөөбүт бэриниилээх буолалларыгар үөрэтэр. Төһө да билигин Үүнэр көлүөнэ тыйаатыра саахалланар туруктаах буолан сабыллан турдар, репетиция худуоһунньуктар дьиэлэригэр тохтоло суох барар. Бу спектакль бэйэтин дьиҥинэн олох тыын тыынна туспа атын буоллаҕа дьэ холобур ки ханнык баарар киһи дьылҕата туспа туспа холобура бу тем более бу сэрии кэмигэр бу сэрии саҕана бу киһи бэйэтин тыын толук ууран туран бу сэриигэ баран баран өссө дьоннору өлөр өссө бу оҕону иитэ ылар дьылҕата буола ыарахан уонна туох дьылҕа буоллаҕа холобура олоҥхолор билин бу билиҥҥи кэмҥэ холобура бу анал байыаннай дьайыы кэмигэр хайдах мин наһаа сөп түбэһэр диааныбын бу айымньыны уонна илин хайдары бэйэм даҕаны ис-испиттэн бу кинини туруорукпун баҕарбытым. Сэрии дьулаан сылларыгар дьиэ кэргэнин бүтүннүү сүтэрбит концлааҕырга билиэҥҥэ сылдьыбыт суоппар Андрей Соколов олоххо интэриэһэ сүппүт өлбөөдүйбүт кэмигэр бэйэтин курдук ыарахан дьылҕалаах Ванюшаны көрсөн саҥа олоххо үктэниитэ көстөр. Уолу Антон Афанасьев, онтон сүрүн оруолга Федот Львов оонньууллар. Туруоруу Муона испэктээк быһыытынан барар. Айымньы бэйэтэ дэтэринэн киһи дьылҕата. Онон былаана кини бэйэтэ туйуллуутун бу кэлин ди сэрии бүппүтүн да кэннэ бу уонунан сылдьа сылдьыбытын алҕас ааһан иһэн биир бу киһини көрсөн киниэхэ бэйэтин дууһатын дьэ арынар дьэ холобура ити холобура уонунан сылдьа сылдьааһын диэн эмэ ыарахан холобура дии онтукайын сүүһэгэйэрин дьэ бу арыйар дьон холобура бу мин күндү көрөөччүлэргэ холобура буолан тиэрдиэхтээхпин. Мен сырыыны сылдьыбыт киһи. Онон бараны бары билэбин. Чэ барыахха. Киһилии быһыытын сүтэрбэтэх сэрии кыттыылааҕа Андрей уонна тулаайах уолчаан Ванюша үтүөҕэ тапталга эрэллээх дьоруойдар биир эрэ киһи дьылҕатын буолбакка, бүтүн норуот дьылҕатын көрдөрөллөр. Субуота күн Александр Тетигиров нуучча улуу айымньытын Саха театр сыанатыгар таһаарыаҕа. Юргена Егорова, Марфирина Алексеева, Аар Түмэн Ноговицын, Саҥа күн. Үҥкүүлээ проект күрэҕэр аҕыс паара кыайыы иһин киирсэр. Бу субуотаҕа Үҥкүүлээ бастакы күрэҕэ сэтинньи 15 күнүгэр киэһэ аҕыс чаастан аһаҕас эпиири көтүтүмэҥ. Күндү көрөөччүлэрбит биһи каналбытыгар үҥкүүлэ бырайыак саҕаламмыта. Дьон эргэ дьэ субуота ахсын кэтэһэн, сэҥээрэн көрөр биэриитэ буолар. Бүгүн субуота, бүгүн киэһэ эмиэ көстөр. Онуоха биһиги дьэ кыттааччыларын ыран эһиэхэ билиһиннэрэбит. Снежана Бурцева үҥкүүлэ бырайыак кыттыылааҕа, ону тэҥэ эмиэ Ариан Тарков эмиэ үҥкүүлэ бырайыак кыттыылаахтара бүгүн биһиэхэ сарда мааны ыалдьыт буолан кэлэн олороллор. Үтүө сарда. Дьэ, эһигини көрөммүт биһиги үөрдүбүт, астынныбыт, хадары киһи хаҥалыы тыыннанар киһи үҥкүүлүн, ыллын, тойон баҕарар. Дьэ, бастаан бэйэҕитин билиһиннэриҥ. Сөп. Мин аатым Бурцева Снежана, Уус Алдан улууһун Дүпсүн нэһилиэгиттэн сылдьабын. Бэйэм үөрэхпинэн Арктикатааҕы государственнай институт колледж ГИКИ режиссер үөрэҕин бүтэрбитим. Уонна бастакы үөрэҕим Якутский музыкальный колледж ырыа салаатын бүтэрбитим. Олох айар эйгэҕэ сылдьар киһи дии. Оннук. Аха, эн? Мин привет, мин аатым Ариан Тарков, Амом улууһун улахан чистый нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Бэйэм үҥкүүнэн дьарыктаммытым олох оҕо хаспыттан. Ол иһин колледж культуры бүтэрэн үҥкүү халаатын бүтэрбитим. Аха, зато бу үҥкүүлээ проекка хайдах кэллигити? Биһи күөх экранынан көрө олоробут, онно олох тугу да билбэппит, хайдах бу проекка баар болбуккутун? Үҥкүүлээ проекка мин хаһан эмит кыттыам олох санаа хуох этэ. Олох эрдэ көрөр этиҥ да? Эрдэ көрөр этим. Мин бэйэм үҥкүүт буолбатахпын. Ото бэйэҕит тас көрүҥҥүтүнэн хадаман үҥкүүһүттэр курдук көнө баатыттан олорон бэйэм кытта маннык көнө олоробун олох. Онон дьоннор инникти ханыыллар, үҥкүүһүккүн доо диэн ханыыллар, онно оннук буолбатах. Бэйэм үҥкүүһүлүөхпүн баҕарабын. Онно бу үҥкүүлээ бырайыакка бэйэбин тургутан тураммын кэлбитим. Хайдах билбиппинин диир буоллахытына, мен ийэм ыыппыта бу үҥкүүлээ проекка кыттаҕын дуо диэн. Ону мен нуччалай почему бы нет диэн аабытым. Онна онтон туох толорбутум, анкета толорбутум, онна кастинг нөҥүө ааһаммын киирбиппиттэн мин олус соһуйбутум уонна үөрбүтүм. Аха, Антонен? Это миха буллаҕына бэйэм колледжка үөрмит буоламмын колледжпын поддержкаламмын миха ыйытыы киирдэ кыттыан да дуо диэн. То мин хөбүлээн туран кыттабын диэбит. Аха. Ол этэнке үөрэтэр буоллаан кыз. Аха, хореограф быһыытынан. Хореограф. Хайдах эбити? Олох хадырай сиһиттэн үҥкүү туга бар дуу, эбэтэр олох ыраах ыдьар дуу? Отон, честно да, ыраах ыдьа, но маны кыһаллар, олох оннук кыһаллар. Оны күҥҥэ иккитэ эҥин хайыбын дьарыктанабыт. Ол иһин ото иһин туох прогресс бар диэххэ. Прогресс бар. Ото Снежана эн бэҕэр хайдаҕай дьэ бу ырыа эйгэтиттэн сылдьан бараҥҥын үҥкүү эйгэтигэр кэлэр ыарахаттардаах эбит дуу, иһин кыайабын диигин дуу? Баҕа өттө баар буолан миэхэ быдан үчүгэй. А так туох били илиим атаҕым хамсыы үөрэммэтэх буоллаҕа дии. Эппиккэ дылы оҕо сылдьаммын кыра кылааска дьаммын дьарыктаммытым полярная звезда конкурсыга да уонна былырыын били үөрэхпин бүтэрбитим кикини онно кыратык үҥкүү баар этэ кып кыратык баар этэ ол онно эрэ үҥкүүлээн хааллаҕым дии ол иһин илиим атаҕым маннык баран испэт хайдара барыта кытаанах паай курдук илиим атаҕым туттарым хаптарым ону ол хымнатарга бэйэни хатаан туттарга хаптарга бу арыйан нөҥүө үөрэнэ сылдьабын уонна күнтэн күн бэйэбин били үрдүктүк тута сатыыбын бэйэбин үөрэтэбин уонна үчүгэй булуохтаахпын күн аайы диэн. Ата бастакы үҥкүүгүт кэнниттэн туох анаалаах олороҕут хайдах кытынныбыт дии санаатыгытый? Антак бастакы эфирбит вообще это ааспатак долгуйуну долгуйуппут. А так билигин уже оннук туох уверенныйбыт диэххэ. Аха. Үчүгэйдик кытынныбыт диэн бигэргэтэҕит. Аха. Аны үҥкүү үөрдэр бар дьэйиэхэ. Аха, бар холобур көннөрү тэҥҥэ үҥкүүлэһэҕин эрэ буолбатах, ону туруорар буоллаан дии. Антон улахан аҥа бириэмэм улахан аҥаарын бу партнершалар аныыбын. Нече неделя улахан аҥаарын диэххэ, антон уже уже неделя там 2-3 күн хаалбытын күн уже бэйэбэр үктэнэбин. Аха. Ол аата хайдах маны оҥорон токуйдук Канаданы тугуй? Бастан бастан турун биһиккен сюжет айабыт. Ис туруутун, ис хоһонун, уже хамсыныыларын, лексикатын, характерын ошонук хаян кииребит. Айдадан кииребит. Киллэрэн киирэн бараҕатта. Отатын кыттааччылары хайдах көрдүгүтүй, хайдахтары бити төһө күүстээхтэри? Уопсайынан бу үҥкүүлээх проекка аҕыс паара бар. Хас биирдии паара били бэйэтин наһаа күүстээхтэр. Наһаа били бэйэлэрэ талааннаахтар, күүстээхтэр, бэйэлэрэ харизмалаахтар. Ол иһин күүстээхтэр дии саныыбыт. Отонно бар хореографтар хайдахтар эмиэ опыттаах дьон буолуо дии? Опыттаахтар, аха. Масак маннык маннык аҕыс паараҕа аҕыс хореограф баар. Аҕыс хореограф. Аха колледжа бүтэрбит тохтор. Нохорохтор адак маннык биирдии пааралар, допустим, маннык хореограф ыҥыран үөрдэхтэрин хөп, то или Постановщики. Бээлер иккен. Дьүүллэр өһүбэ эһигини көрөлөрүн разы маннык тутатына эһигин күлээн бүттүгүт даҕаны ырытар дии. Ону ырытарыгар эһиги эмиэ олус долгуйар буолуохтаах. Хайдах ыанабыллары биэрэллэр дии саныгыт? Антон профессионал түн Онтон дьүүллүүр сүбэ биһиэхэ наһаа наадалаах сүбэлэри биэрэр. Хас биирдии сүбэ биһиэхэ бу үҥкүүлүүрбүтүгэр инникибитин наһаа наада. Онна били профессионаллар буоланнар били этэр тылларын истэ сатыыбыт. Онна репетициябыт куруук туттабыт диэр Ото туоруур иин диэн бар да эбэтэр хайдаҕай? Ханнык кэмҥэ Уже бу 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 бүгүҥҥүттэн туорааһыннар хааллылар. Вай, куоластааһын көрөөччүлэр куоластыыллар игин да. Хас төһө баал ылбыттарынан. Аха. Оннук буолар. Аны биир уратыта диэн бу үҥкүүлээх проекка холобур бу пааралар тахсаллар үҥкүүлүүллэр дии. Ол үҥкүүлүүр бириэмэлэригэр үс мүнүүтэ иһигэр куоластыахтаахтар. Именно бу үҥкүүлүүр бириэмэлэригэр. Аха. Бүгүн ханнык үҥкүүнү көрдөрөҕүтүй? Биһиэхэ башкирскай народ түбэспитэ. Аха. Эбээҕит ман талан ыларгытыгар. Аха. Ону дьэ хайдах бэлэмнэнэ сылдьаҕытый? Этэҥҥэ дьарыкпыт этэҥҥэ үҥкүүбүтүн бүтэрдибит диэххэ. Билигин туохтар хааллар маннык чэнньичалайтахха чистка. Аха. Эти Башкирия культуратын иһин кытта билиспиккит буолуо да үҥкүүлүүр таһаджан барытын. Аха. Туох уратылааҕа бити? Мин кыыс өттүн кэпсиэн боллахха, бу башкир кыргыттара наһаа наһаа намчылар хэп. Олох оту маһа үктээбэт кыргыттар. Отый. Олох маннык атахтарын төһөлөрүгэр оннук курдук. Сеп куруук аргаайт көрөллөрө истэрэ намчылара, олох илиилэрэ тахтара, кыбыстанньаҥнара, холобур сеп маннык уолу кытары мээнэ билсибэттэр, саһал дьаллар, кэмчиэни маннык гына дьаллар еген, илиилэрэ еген уонна кинилэр бу үҥкүүлэригэр күннээҕи олоххо тугу гыналларын көрдөрөллөр. Ас астыылларын, таҥас тигэллэрин барыта илиилэрэ маннык, ону олох күүс көнө. Ону мин бэйэбин наһаа оннук намчы курдук ханаммаппын һэ. Хадара туттарым хаптан бу олорорум маннык курдук сэ. Ата күннээҕи олоххо оннук боевой хоҕос арыйаан билэр ону. Хэп ол иһин били хамсанарга, имсэнэргэ, илиини атаҕа тутарга дьэ арыйаан элбэх көннөрбүтэ. Аҕыйах хонук иһигэр ону иһин уларыйарыҥ буолуо. Мантыкайын холобур бырайыак бырайыагынан эрээри киһиэхэ элбэҕи биэрэр буолуохтаах. Оннук. Аха, тутта-хапта сылдьарга, дьону кытары кэпсэтэргэ, аны кыттааччыларгытын кытары эмиэ төһө сибээһи тутаҕытый? Туттар тутар буолуохтааххыт дии. Кыттааччылар Үчүгэйди билсэ иликкит дуо? Онтон иһин билсэбит. Кэпсэтэбит Хорох хорох кыттааччылары бэйэбит билэбит эрдэттэн. Уопсайын күлээххэ тиийбитта. Уопсайын күлээх. Онно эн куруук алтыһа сылдьар буоллаххытчы. Оннук. Аха. Сөп. Оттон түмүккэ эҕэрдэҕитин кимиэхэ тириэрдиэххит этэй? Оннуттан бырайыакка кыайыахпыт дии саныыгыт дуо? Төһө күүстээх эрэл баарый? Тиһин эрэл бар. Эрэл бар, куруук бар, күнтэн күн. Онно онтон эҕэрдэбитин тириэрдиэххэ нарыйан. Чэ саҕала. Туох күндү хагыбыт сирэ бүгүн аҕыс тугу тугу диилэрий? Аҕыс эфир. Аҕыс эфир бүгүн саҕаланар. Аҕыс чаастан Дьокуускай бириэмэтинэн ону тугу Куоластан. Куоластан биһиги паарабытыгар Снежанна уонна Ариан. Уонна күндү биһиги Сахабыт сирин норуоттугар бу үҥкүүлээх проегы көрүн, бэйэҕит кыттар буолун, күүстээх санаалаах буолун, уонна онтон биһигини кытары кытта сылдьар кыттааччыларбытыгар ситиһиини баҕарабыт. Уонна биһигини көрөөрүн, биһиэхэ куоластаарын. Махтал, кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтанабыт, отто билигин биһиги кылгас угуйукка барабыт. Быйыл Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство кыһатын төрүт культура салаатын 35 сыла. Соторутааҕыта бу бэлиэ күнү Сэргэлээх уоттара культура киинигэр бэлиэтээбиттэрэ. Ол туһунан төрүт культура салаатын выпускнига Тускулана Горохова Кабельянова сюжетыгар көрүөҕүҥ. Бүгүн Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы култуура уонна урамньы кыһатын төрүт култуура салаатын 35 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейа. Маныаха фотозона бэлэмнэнэр, ким эрэ хаартыскаҕа түһэр, билигин быыстапка аһыллыаҕа, ол кэннэ дьоро түгэн тосхойуоҕа. Төрүт култуура салаатыгар үөрэх аҥардас ырыа-тойук, оһуохай, олоҥхо буолбатах. Манна киһи буолан килбэйэргэр, һаха буолан хандаараргар добун үлэ барар. Бу салааны бүтэрбит оҕолор Саха сирин араас муннуктарынан эрэ буолбакка, дойду, аан дойду таһымыгар тиийэ бааллар, саха аатын ааттаталлар. Бу уһуйууну биһиэхэ Охоноой Эминэбис Сүөдэрэп уонна Мария Гаврильевна Боппойонова онтон да атын ааттаах-суоллаах уһуйааччылар иҥэрбиттэрэ. Оттон бастакы түһүмэхтэргэ сүрдээх ыарахан этэ. Дарбашкеева завуч Мария Константиновна кини көмөтүнэн учуобунай туохтары үлэлэри барытын кини көмөлөһөн саҥа туох салаа буолла. Инньэ гынан ыарахан этэ. Онтон дьэ оҕолор оҕолору кытта үлэлэһэн бастаан тойугунан иҥин барбыппыт. Тойугунан тыынынан иҥин сахалыы тыыныы, турукка киирии, болҕомтоҕо барыы, олор туохтарын үөрэппиппит, онтон дьэ кэнники сиэргэ-туомҥа кыттыбыппыт. Ол сиэргэ-туомҥа оҥоруубутугар оҕолор дипломнай үлэлэрин наар сиэр-туом спектаклын оҥорор этибит. Инньэ гынан били оҕо бэйэтин этигэр-хааныгар, өйүгэр-санаатыгар, дьоҕуругар элбэхтик иһигэр ылынан үлэлииригэр бу оттон билигин сылдьаллар да ким алгысчыт, ким кулууп үлэһитэ, ким улахан үлэҕэ сылдьаллар. Онон оттон бэйэлэрин суолларын булунан үөрэхтэригэр даҕаны, үлэлэригэр даҕаны үрдээх үчүгэйдик активнайдык кыттан үлэлии сылдьарыттан үөрэбин. Быйыл төрүт култуурабыт салаата 35 сылын бэлиэтиир. Бу түөкэн күҥҥэ сайдар саҕах кэрэһиттэрэ дьоро күн үүннэ. Үрдүк үөрүүлээх тэрээһин туруорааччыта, халайааччыта, бэйи тапталаах уһуйааччыбыт Мария Гаврильевна Боппойонова буолар. Төрүт култуурабыт салаата үөрэҕин ис тутулун арыйатыгар хатаатыбыт. Ол аата буоллаҕына били норуот фольклорун бары жанрдарын киллэрэ хатаатыбыт. Урукку өттүгэр үөрэммит чаҕылхай студеннарбытын ыҥырдыбыт. Ону кытта сэргэ оттон бүгүҥҥү күҥҥэ үлэлии сылдьар уһуйааччыларбыт да бааллар, үөрэнэ сылдьар оҕолорбут да бааллар. Уонна биһиэхэ оттон күүс-көмө буола сылдьаллар ити үҥкүүһүттэр даҕаны, СКД даҕаны халаата, бука бары колледжынан олох били күргүөмүнэн өрө тураммыт бу төрүт культурабытын дьэ өрө тутан кэнсиэрдээри дьэ турунан сылдьабыт. Тэрээһин хаҕылынта илиилэригэр дьоҕурдаах уһуйуллааччылар айар быыстапкалары тэрилиннэ. Манна оҕуруоннан ураннааһын, саха таҥаһын арааһын тигии, хомуһунан уһаныы көһүннэ. Биһиги оҕолорбут тыа сирдэригэр, бүтүн республикабытыгар ырыаны-тойугу, ыһыаҕы, итиэннэ дьон сынньалаҥын эрэ тэрийинэн муҥурдамматтар. Биһиги оҕолорбут тарбахтарыгар эмиэ талааннаахтар, кинилэр норуот үгэстэрин тута сылдьаллар. Ол курдук бүгүн биһиги биэс бастыҥ оҕобут үлэтин мунньаммыт быыстапка туруордубут. 1992 тыһыынча сылларга төрүт култуура салаата Кирова 33 аадырыска үөрэммиппит. Ол дьиэҕэ төһөлөөх билиини, киһитийии үөрэҕин ылбыппыт буолуой? Ол кэмҥэ култуура уонна урамньы кыһатын салайааччыта ытыктабыллаах Аграфена Дмитриевна Макарова этэ. Билигин кини үлэтин салҕаан, хайыннаран, олус саргылаахтык Захар Николаевич Никитин үлэлии сылдьар. Ийэ тылбытын, төрүт өйдөбүлбүтүн, сиэрбитин-туоммутун кэлэр кэнчээри ыччакка тириэрдэргэ бу салаа оруола уонна киллэрэр кылаата муҥура суох. Төрүт култуура салаатын сайдар саҕах кэрэһиттэрэ уһуйуллааччылара буолаллар. Бу үөрүүлээх күҥҥэ ыраахтан-чугастан кэлэн умнуллубат дьоро киэһэҕэ ыалдьыттаатылар. Манна киирэммин элбэх доҕоттордоммутум, элбэх үчүгэй уһуйааччылар миигин үөрэппиттэрэ, ол онно талааннаахпын дии саныыбын. Өбүгэ үгэстэри холура билбитим, һиэр-туом. Олох төрдүн, олоххо көрүүнү, саха буоларбын эпикылы көрдөрөр, үөрэтэр. Биһи бу үөрэх кыһатыгар саха буоларга үөрэннибит, үөрэмминнэхпит дии. 2009 сыллаахтан уһуйааччынан үлэлии сылдьабын. 16 сыл буолла уопсайа. Ата төрүт культура халаата миэхэ олохпор оннубун буларбар, киһи буолан тахсарбар. Хаамай хөбүлүүр чабырҕаамыттан Мария Гавриловна үөрэппит аан бастакы чабырҕаҕым. Чоор кэлекей кэлекейин кэлей ньымаа ньымаатын ньымаан дөрөн дөрөн дьоло дьолуотун дьолуос диэс диэһин диэс кос. Мин төрүт культура халаатыгар иккитинчи тылга киирбитим үөрэнэ. Олоҥхону диригитэн үөрэтэр диэн анал курска. Онтон бүтэрээт сразу колледжка преподавателинэн хаалбытым. Миэхэ элбэх билиини, сиэргэ туомҥа хайдах сыһыаннаһыахтаахпын, өйдөммүт Бу культура колледжа уопсайынан киһи ылан ылан эттэххинэ олор бэйэтэ Гарри Поттер Хогвартс курдук диэххэ сөп уонна айымньылаах үлэһиттэр үүнэн хайдан тахсаллар. Бүгүҥҥү Сайда саҕах кэрэһиттэрэ диэн 35 сыллаах үбүлүөйбүтүгэр кэлбит выпускниктарбытын эҕэрдэлиибин, махтанабын уонна уоллааттан саамай улахан махталбытын биһиги салайааччыбытыгар, культура уонна искусство колледжын директорыгар Захар Николаевичка махталбытын, муҥура суох махталбытын тиэрдиэхпин баҕарабын. Сайда тур, үөрэммит кыһам, туругура тур, төрүт култуура салаата. Саҥа күҥҥэ Дьокуускайтан Тускулана Горохова, Кабельянова. көрөөччүлэрбит ото билигин бу субуотатааҥҥы сарсыардабытын ырыаннан түмүктүөхпүт. Биһиэхэ бүгүн саҥа ырыа сүрэхтэниитэ буолар. Кланура биһиэхэ ыалдьытты кэллэ. Кланура үтүө сарсыарда. Аха, өссө биирдэ үтүө сарсыарданан гея, үтүө сарсыарданан күөх экраны бука бары көрөн олорор Сахабыт сирин олохтоохтору артистин эҕэрдэ буолуохтун. Бу сарсыарда мин эһиэхэ анаан сабыс-саҥа буруулу сылдьар эппэтэх тылларым диэн ааттаах ырыабын долгуйан тураммын сүрэхтии кэллим. Бу ырыам туһунан кылгастык кэпсиир буоллахха, ырыам автора Үөһээ Бүлүү олуһун диэн талааннаах, биллэр поэт уол бар. Николай Васильев Харыйалаах уола диэн сөп. Үгүс истээччилэрбит даҕаны, көрөөччүлэрбит даҕаны кинини билэр буолуохтаахтар. Бу аҕай хыллааҕыта Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа иһинэн ыытыллар хоһоон суома бырайыкка кини ситиһиилээхтик кыттан турардаах. Бу Николайга мин тута биир үтүө күн суруйаммын, хадыр кини хоһооннорун наһаа сэҥээрэн истэр, көрөр, ааҕар этим сөп. Ону мин репертуарбар үксэ били таптал туһунан ырыалар ыллыыбын диye. Ол биир күн Коляҕа суруйдум, онно эттим. Николай миэхэ баһаалыста наһаа үчүгэй таптал туһунан хоһоон суруйан биэриэн да диэтим. Эн суруйар хоһоонноргун олуһун диэн сэргиибин диэн киниэхэ тута эттим. Колям буллаҕына көрдөһүүн быһа гыммакка тута миэхэ сразу үөрүүнү кытта суруйан бөҕө буллаҕа дии Кылануура диэтим. Онно хайдах эрэ миэхэ сөптөөх таптал туһунан наһаа үчүгэй хоһоон бэлэхтээтэ. Биир күн устата онтукатын түргэн баайтык суруйан биэрбитэ. Онтон буллаҕына бу хоһоону ааҕаат тута ырыа мат сөбүлээн сөбүлээтим уонна ырыа матыыбын дьүрүлүн кимиэхэ суруйтарарбын өр толкуйдаабатым. Тута мэлдьи алтыһар, дьүөгэбэр, Саха Республикатын култууратын туйгунугар, бу ырыа айааччыларын союһун чилиэнигэр дьүөгэбэр Инна Донская Даянаҕа суруйдум. Иннушка миэхэ баһаалыста бу үчүгэй баа хоһооҥҥо матыып суруйан биэриэн да диэтэ. Дьүөгэм биллэн турар үөрэ-көтө сөбүлэстэ, түгэнинэн туһанан Иннушкабар махтаныахпын баарабын, миэхэ сөптөөх наһаа үчүгэй бу эппэтэх тылларым диэн ааттаах хоһооҥҥо үчүгэй баай матыып суруйбутугар. Хадыр бэйэбэр бассар баҕайы дии саныыбын сөп. Туох туһунан ырыа холобур киһи билэ ырыаны истэ олорон дьүрүлгэ игин охтон хаалаҕын дьонто ис хоһооно туохха хатарый? Ис хоһооно бу этэн ааспытым курдук мин репертуарбар үксэ тоҕуһун барыһын таптал туһунан ырыалары ыллыыбын сөп. Таптал туһунан ырыа. Бу этиллибэтэх тыллар диэн буолар буллаҕа дии. Ситэ холобура эн кими эрэ сөбүлүү көрөҕүн уонна ситэ киниэхэ арыллыбакка эппэккэ хаалаҕын. Арыллыбакка эппэккэ хаалаҕын. Ис хоһоон оннук курдук буолар. Онтон буллаҕына ырыам аранжировкатын эмиэ өр баҕайы толкуйдаабытым бастаан. Дьэ кимиэхэ оҥотторорум эбитэ буоллар диэн. Мин була үксэ наар биир аранжировщигы кытары үлэлэһэр этим буоллаа диэн. Кимнин? Василий Татаринов хоту уолун. Эмиэ мин биир табаарыһым, биир дойдулааҕым. Онтон буллаҕына бу ырыыга хайдара уларытыахпын баардым. Онно буллаҕына эмиэ республикабыт үрдүнэн биир биллэр талааннаах аранжировщик уол баар. Владислав Петров диэн. Үгүс эстрадабыт ырыһыттара бары киниэхэ оҥоттороллор ырыаларын. Тута киниэхэ суруйаммын бу ырыабар баһаалыста миэхэ аранжировка оҥорон биэриэн дуо диэтэ. Влад эмиэ үчүгэй баайтык тута сөбүлэстэ, наһаа үчүгэйдик эмиэ оруобуна мин баҕарарым курдук үчүгэй баҕайыттан аранжировка оҥорон биэрбитэ. Инньэ гынан бу эппэтэх тылларым диэн ааттааҕары номнуо күн сирин көрбүтэ, араадьыларга бараларыгар сүрэхтэммитэ. Онтон бүгүн долгуйан тураммын бу аны саха телевизиятыгар күөх экраҥҥа сүрэхтии кэллим. Ырыаҥ отторор төһө ыараханый холобур билигин ол кистэлэҥин биһи көрөөччүлэр арыйан биэрэрэ баһаалыста. Уонна үчүгэй ырыа кистэлэҥэ туохха хатарый холобур этэллэр дии сорохтор тылыгар дииллэр, сорохтор музыкатыгар дииллэр. Хайдах да тыллаах буол, эйигин таба табар хадыра маннык дьүрүллээх буоллаҕына эйигин эмиэ тутан ылар диэн этэллэр. Хайдаҕай эн санааҕар? Мин санаабар инне хаамай чэ уопсайынан Улахан оруолу нууччалыы эттэххэ сөп хит ырыа тахсарыгар хаамай сүрүнэ мин санаабар дьүрүлгэ турар булу дьаһаныыбын сөп. Наһаа үчүгэй матыып буоллаҕына хайдар били киһи өйүгэр хаалар, тута киһи өйдөөн хаалар матыып буоллаҕына хайдах да тыллар буоллуннар диэбит курдук да. Главное тан бу биһиги Россия да эстрадабытыгар холобур ырыһыттар бааллар дьин наһаа үчүгэй музыкалаахтар, тыллара хоччото суохтар. Ол эрэн ол ырыалара тоҕо хит буолар. Олора. Ну, биллэн турар, отон дьүрүлгэ диэн эттим даҕаны иһин биир тылга эмиэ баар бөҕө буоллаа дии. Ырыа Тылга болҕомтону ууруохтарын наада. Болҕомтону иһин биир ууруохтарын наада ол баар. Себутан билигин биһиги хаҥа ырыабытын дьэ үрэхтиэхпит, онуоха буоллаҕына ырыаны хаамай куйаар хитимнэригэр тарҕаттаххына дуу, эбэтэр араадьыйаҕа биэрдэххинэ биллэр буолар дуу. Тойон Кланура бэйэҥ араадьыйаҕа эмиэ үлэлии сылдьыбытыҥ манан бэйэҥ билэн олорор буолуохтааххын. Хайа эйгэҕэ биэрдэххинэ ырыаҥ быдан таххары, эбэтэр бэйэҥ толору һартаххына ордук дуу, хайдаҕай кистэлэҥин? Отун барытыгар дии саныыбын радиоҕа даҕаны ырыаларгын биэрдэххинэ, бу куйаар ситимигэр да таһаардаххына, бэйэн хайа баҕар бырааһынньыктарга да бардаххына иһин биир оту биллэн турар ырыан хит хит буолар буллаа дии. Клип? Мин буллаҕына оттон репертуарбар 15-тэн тахха ырыа бар сөп. Ол ырыаларбыттан биир соҕотох ырыабар клиптаахпын. Биир түгэн диэн ааттаах ырыа бар. Былырыын күһүн клип устубутум. Дьокуускай куорат араас муннуктарыгар, араас кэрэ бэлиэ сирдэринэн сылдьан эрэ ол биир түгэн диэн ырыа бар биир соҕотох клиптаахпын. Ото клип биллэн турар хас биирдии ырыаһыт син биир уһулуон баҕарар. Мин эмиэ баҕа санаалаахпын, өссө даҕаны кэлэр ырыаҕа клип уһуллаххына өссө бии киэргэтэн биэрэҕин диэн этэллэр дии. Дьэ, бото күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги Дьакылануура саҥа ырыатын сүрэхтиибит, эппэтэх тылларым.